Nah, luar biasa pengorbanan si Din nih, nah. Dari pasar lama berjalan ke Kelayan. Seminggu sekali nah si Din nih ganti warna. Pasar lama kah? Iya, Pasar lama di mana ya? di Gang Maluku. Gang Maluku, nah berjalan batis demi ke barber shop Alim nah. Seminggu sekali. Nah, bubuhan pian kayak apa? Gaspol yuk. Nah, mantap kawan. Sudah jadi elemen Naruto. Lain-lain musuh Naruto aja. Siapa aja kah? Gas.